batuk dan tenggorokan gatal? Coba ini. Jahe talta madu. Rebus jahe, campur madu. Minum hangat, melegakan tenggorokan, dan hangatkan tubuh. Jeruk nipis santan kecap. Campur 1 sendok jeruk nipis dan kecap. Redakan batuk berdahat, rasanya unik. Rebusan daun sirih tatan kengkeh. Rebus dan minum hangat. Antiseptik alami untuk tenggorokan. Bawang putih. Panggang makan 1 siung yang dipanggang. Bisa tambah madu. Lawan bakteri penyebab batuk. Stop minum es dan gorengan dulu ya. Cobain, rasakan bedanya.